Byenveni pour swiv Nouvel Sport ozordi. Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip. Nou konmans avek sport nasyonal, handball. Lekip Au Cap Sisters in sa lafors dominan lo kote bann fanm sa sezon. Apre ranport Challenge Cup ek Lig, wikenn pase sa lekip ti azout en trwazyenm tit dan zot koleksyon letan zot ranport Lakoup Federasyon. Ti en match fasil kont APC Sisters, skor 41-10 i dir pour li menm. Sete Vicky Delpech ki ti ouver skor sa match dan premye minit, e apre plizyer lesey anven, ti nek dan senkyenm minit ki Au Cap Sisters an zonn ti kapab kas defans zot oponan, sa ti atraver Hannah Henry pour met skor egal 1 partou. La ti'n lespwar ki sa final ti pou en zafer balanse ant sa de lekip, me sa pa pou leka, parski apre sa, sa match ti baskil tou en kote dan lavantaz Au Cap Sisters. Pour kalifye final, Au Cap Sisters ti'n elimin MF Storm 11 lo 9, tandis ki APC Sisters li ti fer viktwar 27-9 lo Au Cap Pearls dan semifinal. Me dan final, Sanmdi kont sanpyon lig Au Cap Sisters, APC Sisters pa ti kapab repet menm leksplwa. La, apre 15 minit zwe, sa lekip an ble pou vwar zot deryer 8 lo 2. Avek en defans fay, APC Sisters ti fer tro bokou fot dan latak e zot ti ganny difikilte pour mannye boul. Rezilta ti bokou turnovers ki Au Cap Sisters ti servi byen pour skor. E lafen premye 30 minit, bann zwer lantrener Freddy Annette ti devan 14 lo 4. Dan dezyenm lanmwatye, Au Cap Sisters ti kontinyen lo menm lelan, kot la zot ti pran kontrol dan tou departman. La, dan sa dezyenm lanmwatye, kaptenn Thelma Sauzier ek konpani pou met ankor 27 gol antre zot. La, goalkeeper e kaptenn APC Sisters, Effie Camille, ti souvandfwa vwar li tousel kont en atakan Au Cap Sisters. Avek bann zwer lantrener Michel Camille ki pa ti osi kapab defann konman en lekip, Au Cap Sisters ti servi byen bann fast breaks pour zot ranport sa match 41 lo 10 e ranport zot trwazyenm tit sa sezon, apre osi ranport Challenge Cup pli boner sa lannen. En final fasil, vi ki nou oponan pli pre in ganny elimine dan semifinal. Mon dir ek mon bann zwer, nou zwe pour nou ganny a double ozordi. Premye half, mon ti pe zwe en stratezi 5-1 pour zot, pour ti'n kapab reziste kont nou. Me vi ki mon bann zwer zot in train sa de semenn pour vin pran sa match, mon bezwen sanz stratezi dezyenm half, mon kapab ganny en pe gol, konman final ozordi. Mon bezwen zwe en sistenm man to man pour mon bann zwer kapab zwe. Menm ler ki mon bann zwer in antre dan sa match en pe pli vit, nou kapab skor pli vit ki nou oponan. E ti napa zonm pli zwaye ki lantrener Freddy Annette Sanmdi pase, apre ranport tit sanpyon Lakoup Federasyon avek son lekip fanm Au Cap Sisters pli boner, lantrener Annette pou ankor enn fwa lev lakoup sanpyon, sa fwa si avek lekip zonm Duranta Brothers. Dan final, zot gran rival sa sezon ti Super 8, Duranta Brothers pou lager vreman dir pour zot kapab sorti viktorye lo skor 30-22 e konn zot dezyenm tit sa sezon. Nou rezwenn Vitana Gabriel avek en lot reportaz. Le de lekip, Super 8 an ble ek Duranta Brothers, ti pe zwe zot trwazyenm final kont kanmarad sa sezon. A de repriz, sete sa lekip an ble ki'n sorti viktorye, sa ti dan final Challenge Cup ek Curtain Raiser. Eski sa fwa si Duranta Brothers ti pou kapab fer revanz e anpes Super 8 ranport en trwazyenm tit? Larepons ti wi. Sa final ti pli entans, taktik, ensi byen ki fizik, me toudmenm le de refri, Jason Fred ek Sean Hertel, ti kapab gard sa match anba kontrol, spesyalman dan premye lanmwatye, kot laskor ti reste egal 2-2, 3-3, 4-4, 5-5, 7-7 e 8-8, avan ki Super 8 ti pran lavantaz 1 pwen pour fer ariv 10-9 avek 40 segonn ki ti reste pour premye lanmwatye terminen. Me Aaron Dodin pou remet skor egal 10 partou segonn avan lafen premye lanmwatye. Dan dezyenm lanmwatye, Duranta Brothers ti konmans pli for e montre akoz se zot ki'n fini sanpyon lig. La zot ti skor depi konmansman ziska lafen sa match. Isi, Kieran Jean i fer skor ariv 20 lo 12. Avek skor ki ti dan lavantaz Duranta Brothers, Super 8 ti met presyon. E la, zot ti met kat gol enn deryer lot pour redwir skor pour fer ariv 27 lo 22. Me sa ti'n tro tar, parski Duranta Brothers pou met ankor trwa gol pour ranport sa final 30 lo 22. Sa i premye fwa ki Duranta Brothers i bat Super 8 sa sezon, ki fer zot konn en double apre osi ranport tit lig. E aprezan, nou prosen size i foutbol. Dan match lig premye divizyon ki'n zwe ozordi, Saint Michel in bat Saint John Bosco par 3 gol lo 2. E dan match knockout trwazyenm divizyon ki pe zwe lo stad Popiler an se moman, lekip Bazar Brothers sorti Pointe Larue, zot ti pe bat Mont Fleuri par 6 gol lo 0. Aksyon foutbol premye divizyon pou kontinyen demen 3 zer lo stad Amitié Praslin. I annan Côte d'Or ki pou rankontre La Passe e dan konpetisyon knockout trwazyenm divizyon, kontinyasyon bann match demen 6 er diswar lo stad Popiler, Beau Vallon pou rankontre CEPEC. Apre swiv bann levennman dezyenm lazournen bomaten dan bilten yer, ozordi nou prosen reportaz dan dezyenm lazournen konpetisyon sanpyona nasyonal naze group laz ki ti fer apremidi, bann venker ti diferan kategori e la ti varye. Meyer performans in al pour Thérèse Soucoupe ki'n ranport de lakours. 1 minit 26,07 segonn ti letan Sophia Jelev sorti klib Mahé Skimmers dan lakours 100 met naz lib pour bann fiy 7 a 9 an. Akote Sophia, ti Yusra Vandagne sorti La Digue e Jessica Morel sorti klib Aquafin e lezot. Dan dezyenm pozisyon pour sa lakours 100 met naz lib, ti Chelsea Fred, klib Aquafin. Fred ti termin dan 1 minit 41,06 segonn devan Dorian Bristol sorti menm klib. Bristol ti ganny en letan 1 minit 48,08 segonn. Letan rikord sa kategori i 1 minit 35,47 segonn depi 2012, mete par Thérèse Soucoupe. Jelev in osi fini sanpyon lakours 100 met naz par ledo e son letan ti 3 minit 53,57 segonn. It was very fun and I enjoyed the competitions and, yeah. Well, the 50 freestyle, yes, but the 200 backstroke wasn't that easy, but yeah. Because I was very tired after the 50 freestyle because I went very fast and I got very tired at the first lap. Menm kategori, me pour bann garson, apre kat heat, meyer letan pour 100 met naz lib in al pour trwa nazer klib Mahé Skimmers. 1 minit 33,18 segonn in al pour Iwan Changlaisen devan Louis Guy Mondon e Liam Clotilde. Mondon i fini dan 1 minit 50,43 segonn e 2 minit 12 segonn i letan Clotilde. 10 a 11 an, touzour naz lib, de heat sa kategori, e ankor parey lezot, se meyer letan ki resevwar meday. La i paret ki bann nazer Mahé Skimmers ti dominan. Tejas Vikeray ti fini avek meyer letan, 1 minit 17,38 segonn. Ti selman 2,36 santyenm segonn devan Liana Mason, trwazyenm ti Christy Camille. Lo kote bann garson, touzour 10 a 11 an, letan rikord 1 minit 07,20 segonn i letan ki bann nazer sa kategori ti annan pour amelyore. Pour sa enn parkour, bann nazer Aquafin ti fini meyer. Thierry Payet ti fini dan 1 minit 13,12 segonn devan nazer Mahé Skimmers Yves Foucan, son letan 1 minit 15,75 segonn. 1 minit 16,81 segonn ti Amos Fairley. It was good. I tried my best. I won three gold and I'm happy. Touzour naz lib 12 a 13 an fiy, la ti annan en sel heat, senk nazer sa kategori. Dan premye pozisyon, Kema Elizabeth, sorti klib Aquafins, ki ti fini dan 1 minit 11,38 segonn, devan Aisha Khan. Khan ti pas dan 1 minit 13,75 segonn, devan Rafaela, ki ti fini dan 1 minit 19,68 segonn. Kema Elizabeth ti osi ranport lakours 200 met papiyon. Garson 12 a 13 an, 100 met naz lib, Allen Vidot sorti Independence School, i fini dan 1 minit 05,62 segonn, devan Nathan Nagapin sorti klib Toto. Son letan, 1 minit 07,82 segonn, e Connor Haworth i fini trwazyenm. Connor Haworth ti osi venker lakours 200 met naz par ledo, kot la i ti fini devan Farhan Mouzlan. 14 an plis naz lib pour bann fiy, Thérèse Soucoupe sorti dan klib Toto, i fini devan Amy André sorti Aquafin. Soucoupe i fini dan 1 minit 04.38 segonn. E André, 1 minit 10.50 segonn. Soucoupe ti osi fini venker naz par ledo pour lakours 200 met, kot i ti fini dan 2 minit 43.18 segonn. The race was better than this morning and yesterday, actually. I did 100 back, which I was very happy with my time, and the 200 back as well. I was happy as well. You've managed any PBs or record? For the 100 free, I did my PB, my usual PB, and for the 200 back, I did not do my PB. Menm kategori 14 an plis pour garson, Dean Hoffman sorti UNICE, i pas dan 55.81 segonn. Nazer Aquafin, Tyler Fred, i fini dan 57.44 segonn, devan Adam Monchery, sorti dan klib Mahé Skimmers, ki li ti fini dan 58.06 segonn. Pa vreman stres lo li konman en konpetisyon serye, akoz nou'n sorti kanmenm dan kanmenm en mwan antrennman vreman entansif. So, i vreman nou pe gete kote nou ete right now. So, o nivo mon performans, en pti pe dezapwente, selman i arive, mon, konmsi, kanmenm mon donnen, mon pa'n kapab fer mon time, selman mon pe eseye, mon ankor pe travay lo la. So, next konpetisyon ki nou pou ale, bann major competition, hopefully mon pou kapab fer pli byen ankor. Wi, mon apresye ek mon rezilta, mon pe train hard, mon donn tou dan training. Me dernyen la, letan nou fer konpetisyon, mon war mon rezilta. Eski ou war li satisfezan? Wi, mon aksepte mon rezilta. E la, avek sa, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.